Una come see talent wey full Nigeria. Woman, woman, person mama, see the way e dey rap. I say, ah, ah. You finish work. Woman go dey rap. She dey rap, her lines dey make sense, e dey kill am. I say, wow. See the punchline, all of them dey accurate. Woman dey rap. All those Eminem, the Eminem, they dey learn for where this woman dey. This woman too rap. Finish work. I go show you now the video. But this woman too good. When they say person dey rap, she too good. No, the truth be say Nigerians, eh, Nigerians, the truth be say we too get talent. Talent too full everywhere. Woman o, no be youth now. Woman. Woman, person mama o. Person mama. Try dey rap. Dey rap. If to say this woman quick discover talent that time, but for us Who be Tiwa Savage wey no beat? Who be Tiwa Savage? Who be the Ayra Starr, the Tems and the rest of them? Who be Waje? Who be Waje? Who be Simi? Eh, for where this woman dey? See the way she dey rap, eh? God. She dey give lines. Even the people dey hail am, dey give lines. And the funny part na street o, street. Street na dey take play music. You no even dey ask am, dey play music for street. Then you give them the back to back. Then they open mouth, they look and say, ah, ah, see talent, see talent. No be small chop. Money, money, not to waste my time. When I see the video. So what do you have for us on the street of Lagos? I want to rap. What's your name? My name is Divine Glory. So what do you have for us on the street of Lagos? I want to rap. You want to rap? Mama, are you ready? Yeah. The stage is yours. I got to the top to ask my savior what to do and how to live. He said to me, I was blessed before was born. My future progress is in me. Ha! This young man is love and power. He guide me through the wall of sin. When men laugh, I lift it up for the joy of the Lord is my strength. In my palace, the devil is a carpet. I'm a champion, I'm a lion. When I jump in, every animal scamper in terror. For I have the power in my spirit, the power to reign and rule in life. That's what I say to you, my comrades. If you cannot fly, you run. If you Oh, why fuel come finish for that part now? Ah, you just dey kill am, dey go. You come, fuel come finish for that part. Why? The truth be say you cannot run, you fly. If you cannot, you for finish that word now. That statement go complete am. Na that one for kill the part. That for complete everything. Ah, ah. Oh. The truth be say na market you dey do, your face dey market o. See, if na tomatoes you dey sell, you dey sell am o. No just put for music. See, even say if you see 10 track, 10 album, na only you and yourself. Even say your children no listen, na only you and yourself go dey play am o. No, don't talk like that. You never can tell. Bros, this one no be wetin go be, ah, ah, wetin, wetin. Mother, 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 your face wetin dey sell. He just comot now, go disgrace himself. Just face wetin dey sell. I think God beg you, I beg, I beg, I beg. Face wetin dey sell. Wetin you do, you dey do am. Hmm? You get why, you get why. Because my mate dey, no be my mate dey sing so, no be dem dey make am, no be Arasa dey sing so, no be you wan still come out, come showcase your talent, you come disgrace yourself now. You no disgrace yourself. She try now. But no, she try, she try, she try. Talent, no, singing music no easy, sha. But the truth be say, music no be your calling, eh? Yours, anything you dey do, fix am. Your face am. You get where? You get am so. Na business you dey do, just fix am. If na tailor, na pure water you dey sell, all those kind mineral gala. You make am. No be say you no get the talent o, you get the talent o. But na that one go, anything you dey do, na go better pass that talent. So. Go well. Hmm? No understand. Get where? Una share the video. Una share this video, abeg, eh? Hmm? Una say advise the woman, eh? Una, yes, una drop una comment as advice. Thank you. Please like and share this video. Drop your comment in the comment section and follow this page. Love you guys.